Kenieko Tukhie bu Seko Pekro. Pesü chüliekeshü, Seko, Kemerei Keseu, Kenieko Tukhie, uko za A Dimeyo Tukhie, uko tocie, Ciepikie Pekru, uko chüeko, Kepekro Ciepieko, uko pesü, Ciepikie Pekru. Uko khrietho, Kenieko Keseu, Seko Pekro, uko za Shire Pekro, uko nuoyo, Keser, uko chüeko, Kepekro Ciepietha, uko pesü, Ciepikie, uko taketa di, uko bi, Ciepikie. Second serve. Second game. Second pegu. 1 minute past. Referee zashie bakecü, puo kena ro, Cheko Kemerei Keseo, Kelenko Kikhi Vitha. Puo la, puo puo area no,